Iko inyo dek emosi, inyo takuik inyo terzolimi, dek inyo ndak dapek. Awak mangko dek maraso terzolimi, dek lah awak nan mausahoan salamo ko. Iya. Ah, nan apo ko dapek sanang sajo tu, ah, lah bia tu. Ya, sabananyo kalau warisan ko jo memang dapek sanang. Ha, jadi warisan ko, inyo memang dapek sanang. Ha, jadi konsep warisan ko memang, makonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katiko berbicara tentang sebab-sebab kebahagiaan, salah satunya adalah wallazina fi amwalihim haqqum ma'lum. Orang-orang yang di harta mereka ada hak-hak yang mesti ditunaikan. Salah satunya adalah warisan. Banyak ka dapek sanang, wak bausaho indak, bakarajo indak, pernah mamintak indak, karajo samo indak, wak dapek. Wak dapek sanang. Ya. Sadang cucu nan baru lahia je, kalau ndak ado nan lain tu dapek dek jo tu ah. Sanang baa dek jo lai tu. Cucu, jankan cucu, di dalam kandungan. Ha. Tapi, jan talalu capek kito pindahan ka namo, nyo kan nyo punyo potensi masalah beko. Jadi, lungguan sado alai dulu. Ha. Lungguan sadonyo. Lungguan dulu dikaji, antah kok ado abak jo amak kito bautang. Ha, itu yang putus, Sutan. Jadi, sasudah alah talungguah harato ko, ijan langsuang dibagi. Alun buliah bagi lai. Nyo bagi ko harus segera, tapi jan langsuang. Karano nyo ado tahapan-tahapannyo. Dalam pandangan mayoritas ulama, nan partamo adalah kebutuhan jenazah, kalau ado. Iyo. Nah, kok kain kafan. Kain kafan. Kalau mungkin di awak ko kain kafan lai jarang. Karano banyak urang magiah kain kafan. Kain kafan ko lah ado disadio. Cuma mungkin kalau yang wak caliak di kota-kota besar, misalnyo biaya sewa kuburan. Nah, tu paralu. Iyo, supayo jan nanti amaknyo maningga satahun, 2 tahun dikubuan, tu anak-anaknyo lapeh diri se lai. Ndak tahu kami, ndak tahu iyo dek kami. Anu kadang ko. Misal ko di kota-kota besar lah, Jakarta, segala macam kan. Kan bayia tu. Ah, tu harusnyo siapkan dari harta warisan kemungkinan pembayaran untuk sekian tahun yang akan datang. Konsultasi Agamo. Basamo Ajo Sutan jo Buya. Nah, tu lah di Ajo, ah. Baa lai, Sutan? Nah. Yo, kecek Ajo tadi kan, baa lo ka dibagi-bagi kan bitu. Yo. Yo, salaweh ko ndak ado ka dibagi, baa di Ajo ko? Yo, baa ambo ka mambagi, nan maansua dulu tiok bulan ambo, jo piti ambo, ambo kiriman dari rantau rutin. Kan ndak tahu lo Ajo baso amak ka maapun iko, dek ma jaleh di Ajo. Inyo lah nyo kabaan dulu, nak jan abih di rantau sajo piti awak ang, yu ang kirim lah tiok bulan pulang, ceknyo dia lah dikiriman, ko lah hasilnyo. Yo, Ajo nan tahu surang se kan. Yo kan nyo awak nan diimbau dari urang gaek dulunyo tu. Nah, itulah, Buya. Dia nan gaek lah tiado. Nah. Jadi diajak-ajak di Ajo pai rupo ko kabun ko rupo salaweh ko ah, 2,5 hektar keceknyo. Lah sakian lo lamonyo gaek tiado, ako baru nyo agiah kaba baso iko punyo inyo kecek. Nah, padahal ko lah mande jo bapak nan manu dulu kan, mambali. Ah, nyo ndak namuah nyo manu doh mambagi ko, baa ka mambaginyo, cek. Ko nan mambayia dulu jo piti den, kecek. Nah, nan ambo sabagai apo tantu mamikian, nan anak tantu ado lo jatah dari pusako amak tadi. Ha. Jadi, baa tu, Buya. Ambo tu ndak amuah ambo sembarang bagi sajo doh. Sabab iko jaleh dulu, kalau nan DP partamo memang dari urang gaek. Nan maansua tiok bulan awak. Ha, katiko iko rimbo, sadonyo ndak ado nan mintak mambagi tu, Buya. Nan man-DP amak. Amak. Nan maansua anak. Awak. Yo. A etongnyo jo jamak dulu. Dulu etong itu sajo nyo talepon ka rantau, suruah kiriman pitih pulang. Nak jan abih di rantau sajo pitih waang, nak ado bapokok ang isuak, ceknyo. Iyo. Ha, itu nyo, Sat. Yo, tapi kan ndak ado nan gaek, urang gaek mangecek dah. Aden baling ka parak gata, yuang pitiang, ndak ado dah. Sasudah amak maningga, sia nan molah, Sutan? Tu malah jadi rimbo sajonyo, Buya. Jadi rimbo? Jadi rimbo. Sudah tu, Ajo molah? Ah, sudah tu diolah doh, ditanam ko sekitar 2,5 hektar. Tapi ndak tahu dunsanak tu? Ndak tahu nyo doh. Ah, kini lah tahu nyo. Kini dek lah ado hasilnyo ko, dunsanak tahu lai. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ako kalimat nan sakenek ko, ko urang mambuek bala ka ma, Buya. Ado kembek bala lai. Ai, kaindaknyo. Lah, ado. Alah, diaben model iko ceknyo, baru nyo ndak bagi ceknyo kan. Iya, iya. Jadi apo mah jo, Sutan? Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jadi, terkait harato ko nyo memang manih, nak. Tapi di baliak manih tu nyo tajam. Ha, tu sipaik harato. Manih. Jadi, tapi nyo tajam, manih, tapi tajam. Dek nyo manih tapi tajam tu lah makonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mengaturkan kepado kito dengan sedetail-detailnyo. Ha, sehinggo pambagian warisan ko jaleh. Onggok-onggoknyo jaleh. Kepemilikannyo jaleh. Itu satu. Ya. Yang kaduo, di dalam Islam, memang ndak ado urang yang buliah tazalimi. Ndak ado yang buliah taambiak haknyo. Kok ado hak Sutan di situ beko, kito kaluan. Kok ado pitih Ajo situ tapakai, kito kaluan. Kan tadi modal tu ah. Ya. Ah, kito kaluan pulo. Jadi konsepnyo adalah ndak ado nan ka buliah tazalimi. Iyo. Ah, sehinggo Islam tu memang adil. Kok Ajo nan pernah bainvestasi lah namonyo, wak etong. Kok Sutan nan dapek warisan dari amak, kito etong. Ah, nyo ndak ado nan buliah tazalimi. Ah, jadi dalam Islam ndak ado ka tazalimi. Jadi Sutan jan cameh, jan tapancik emosi pulo, nan Ajo jan cameh pulo. Tu duo. Nan katigo, bahwa di dalam Islam, sabananyo memang akad-akad ko harus jaleh, Sutan. Oh, harus jaleh, Buya, ya? Ah, harus jaleh. Jadi, bisa jadi sabagian akad nan lah tajadi jo, Ya. istilahnyo mungkin paralu kito tinjau ulang baliak. Nyo dek alun jaleh. Iko dulu amak katiko mambali tanah, nyo bali jo pitihnyo. Pitihnyo. Tapi kan ado modalnyo situ. Ado modalnyo. Katiko mansua, nyo telepon Ajo. Ya. Ha, ko nyo telepon Ajo, ko nyo antah ngecek, antah mamintak ka anaknyo, atau ang baduo jo den mambali, Ya. atau ang mambali untuak adiak padusi ang, Ya. atau ang mambali sorang jo DP-DP den agiahan ka ang. Ya. Ha, itu kan, Ndak ado disabuik, ya. sesuatu nan ndak taukua. Ya. Ha, sabananyo memang dalam Islam tu harus kito jalehan. Ha, sehinggo katiko akadnyo tu jaleh, misalnyo amak man-DP, Ajo mansua, beko untuak amak 50%, untuak Ajo 50%. Kan jaleh tu. Ya, ya. Katiko ka awak bagi warisan, jaleh lo nan ka dibagi, punyo amak, nan punyo Ajo, ndak ka dibagi. Dijalin dulu pokoknyo, dijalin duduaknyo dulu. Jan langsuang dibagi-bagi sajo. Jan langsuang dibagi-bagi. Nah, kini kondisi katiko lah tajadi, mako kito maambiak nan nampak, nan zahirnyo sajo. Berarti zahirnyo bahwa di tanah iko, Sutan, itu ado sahamnyo amak. Ah, itu nan jaleh bana tu mah, Buya. Sahamnyo amak. Di situ Ajo ado sahamnyo Ajo. Ya. Ah, cuman untuak mampresentase, tu ado ahlinyo. Kalau awak ko ahlinyo maetong warisannyo. Ya. Ah, cuman artinyo ado urang yang mangarati, bara, anggaplah misal kito anggap 50%, 50%. Ah, dari 2,5 hektar ko, berarti 25, 50% punyo Ajo, 50% punyo amak. Nan ka kito bagi 50%. Nan ka kito bagi 50%. Ha, model itu. Itu kalau kito anggap kiro-kiro, den ko buliah ilmu kiro-kiro ko Jo, Sutan. Oh, buliah kiro-kiro, itu namonyo mamatok istilahnyo nak, mamatuik. Ya, ya. Ko dipatuik dulu dengan DP sekian, dengan ansuran sekian, dengan harago kini. Ya. Anggaplah misal kini haragonyo 2,5 hektar, lah jo karet-karetnyo 2,5 M. Ah, ya. Ha, padahal dulu DP-nyo dek amak mungkin agiahnyo 50 juta. 50 juta, ya. Ajo mansua mungkin kok 2 juta sabulannyo, kok tanah babali tongkong se dulu, eh. Iya. Ha, itu. Dan itu beko tentu katikonyo lah bernilai, ha, tentu dikaluan lo situ jariah Ajo, Ajo molah, awak molah, Ajo mananam, ha, tu dikaluan jariahnyo, Sutan. Ha, konsep yang tadi tu, ndak ado nan buliah tazalimi. Ha, itu kan, walaupun ado sisi kesalahan Ajo situ. Kesalahan Ajo, molah di tanah nan alun jaleh statusnyo. Ha, itu kesalahan Ajo. Tapi kan telah terjadi. Ya, tapi kan iko inyo dek emosi, inyo takuik inyo terzalimi, dek inyo ndak dapek. Awak mangko dek maraso terzalimi, dek lah awak nan mausahoan salamo ko. Iya. Ah, nan apo ko dapek sanang sajo tu, alah biar. Ya, sabananyo kalau warisan ko Jo memang dapek sanang. Ha, jadi warisan ko, inyo memang dapek sanang. Ha, jadi konsep warisan ko memang, makonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika berbicara tentang sebab-sebab kebahagiaan, salah satunya adalah "Wallazina fi amwalihim haqqum ma'lum." Orang-orang yang di harta mereka ada hak-hak yang mesti ditunaikan. Salah satunya adalah warisan. Banyak ka dapek sanang, wak bausaho indak, bakarajo indak, pernah mamintak indak, karajo samo indak, wak dapek. Wak dapek sanang. Ya. Sadang cucu nan baru lahia je, kalau ndak ado nan lain tu dapek dek jo tu. Sanang baa dek jo lai tu. Cucu, jankan cucu, di dalam kandungan. Alun lahia dek jo lai. Alun lahia lai. Dapek jatah itu. Ado jatahnyo. Kalau memang ado jalurnyo ka dapek, iyo, kan? Misalnyo, di dalam kandungan, maningga ayahnyo. Ya. Nyo kan jadi anak bisuak ko. Ya. Dalam Islam ado jatahnyo. Itu namonyo alun tantu jantan padusinyo. Alun tantu jantan padusi, alun tantu antah duo urang lahia, antah ampek urang lahia, antah bara lahia. Lah jaleh lai ko. Ya. Anggaplah nyo ndak ado pakai USG sagalo macam. Ya. Kadang misalnyo paruik dalam rumahnyo, antah tigo, suaminyo maningga. Maningga suaminyo. Ado jatahnyo. Urang hilang, ado jatahnyo. Oh, ilang ndak tantu kaba sajo. Ndak tantu kaba. Ya. Misalnyo, maningga urang gaeknyo. Nyo lah ilang 5 hari yang lewat, sabulan yang lewat, satahun yang lewat. Ya. Ado jatahnyo tu. Disimpan jatahnyo. Ndak buliah langsuang. Makonyo warisan ko. Oh, ndak buliah doh, Buya. Misalnyo dek inyo baradiak kakak balimo, eh. Limo. Ilang surang. Ilang surang. Sadangnyo ilang tu mande lah tiado lo. Mande tiado. Pas dibagi, ndak untuak ampek urang gaek lah doh. Kalimonyo, simpan punyonyo dulu. Tu namonyo pewarisan urang hilang. Model itu adianyo Islam. Urang dalam kandungan ado haknyo. Ya. Urang ilang ado haknyo. Ko baru kalau lah ado hakim, tunggu sekian puluah tahun, ado putusan hakim, baru nyo dianggap lah maningga. Baru ado putusan hakimnyo. Ya. Jadi ka sia diagiahan jatah nan ilang tadi lah, Buya? Kalau nyo memang ndak baliak, diagiahan ka ahli warisnyo. Berarti mungkin kok adiaknyo yang ado, kok kakaknyo ado, kok amaknyo masih ado. Iyo. Haruslah dibagi tu. Haruslah dibagi. Tapi mambaginyo ndak bisa langsuang. Jan diilangan juo deh, Jo. Kok tadi kan basuruak kan, Buya? Urangnyo nan ilang, ya? Iyo. Jadi, sabananyo, Jo, warisan ko nyo memang indak lo buliah langsuang dibagi model tu, Sutan. Atau ndak buliah model Ajo tadi langsuang nyo olah sorang. Kan nyo olah sorang ajo, nyo punyo amak den. Iyo. Pitih amak den ado, pitih den ado, nyo olah sorang. Atau ndak buliah doh. Karano nyo ado tahapan-tahapannyo. Jadi, kalau maningga urang, kito kumpuan haratonyo, jan disuruakan cincin yang maha tu. Kan ndak ado cincin ilang, Sutan. Ndak salah dulu, agak laki-laki ado batu cincin, namo ijau anu tu, Buya. Iyo. Antah di ma lah kini lataknyo. Pas ni katikonyo sakik-sakik, cincin tu di jari. Iyo. Pas lah sudahnyo mandi, ilang. Cincin ndak ado lai. Nan amak tu tasabuik bana dulu di Buya tu, katiko lo barado tu, lo bali ameh tu mah. Tu nyo latakan di bawah kandang. Nyo latakan di anu, ndak ado nampak barang gaek tu kini. Jadi, kalau urang maningga, nyo alun buliah langsuang kito bagi, alun lo buliah kito langsuang ambiak deh. Ya, tadi kan Ajo maraso nyo lah punyo, nyo ambiak sakali, ndak buliah dah. Ndak buliah dah. Misalnyo model amak awak badukua, basubang. Basubang. Ndak buliah, Ajo. Kan katiko ka mandi, kan dibukak itu. Iyo. Tu mano bukak, mano ngameh ko ndak tantu lai doh, Buya. Tu sabananyo dimasuakan ka warisan. Oh, masuak ka warisan tu, yo? Itulah karajo urang maetong warisan. Ditanyo ma cincinnyo, ma subangnyo, ma galangnyo. Di ma pitihnyo nan nyo suruakan. Di ma pitihnyo, rekeningnyo. Iyo, iyo. Surek-sureknyo. Tamasuak surek-surek. Karano surek-surek ateh namo ndak jaminan punyo. Bisa jadi yang punyo amak Sutan, tapi ateh namo Ajo. Iyo. Yang punyo amak Sutan dibuek ateh namo Uni dulu. Iyo. Itu tetap yang punyo amak. Karano surek-surek itu kan dokumen negara. Iyo. Iyo. Tapi kepemilikan tidak serta-merta dengan namo. Dengan namo yang tertera di situ. Iyo. Oh, jadi gitu. Tanyo bana, misalnyo caliak sawah ko. Ateh namo Uni wak, tu tanyo sia yang punyo. Walaupun tu sabananyo kan ado kesalahan di awal. Seharusnyo memang katiko nyo punyo amak, ateh namo amak. Bajaleh-jaleh, yo. Jaleh-jaleh. Kalau misalnyo minjam namo Uni, buek situ, dipinjam namo Uni. Mungkin ado kebutuhan-kebutuhan, kok payah amak ka kantua, sagalo macam misalnyo kan. Iyo, iyo. Jaleh yang maminjam namo, yang dipinjam namo tahu, nan urang basamo tahu lo, ko nyo maminjam namo. Tapi kalau bisa nak minjam namo, tantu labiah rancak. Jadi kalau model nan basurek tu, contoh sabantuak motor, Buya. Motor ko yang mambali misalnyo kakak awak. Ya. Dulu katiko nyo iduik nyo bali. Ya. Pas nyo lah maningga, motor ko Tantu dateh namo baliau ko. Ya. Mati pajaknyo. Ketiko lah dibayia iduikan pajak baliak, harus pindah namo lai. Ya. Ketiko harus dipindahan namonyo, latak ka ateh namo awak, tu lai buliah tu. Dasarnyo latak ateh namo jo. Sebab dateh namo inyo kan, inyo lah maningga, ndak bisa bayia pajak lai kan. Iya. Jadi dibaliak namoan namonyo. Seharusnyo dietong nah warisannyo dulu, sia nan punyo onda ko sabananyo. Oh, dietong warisannyo baru kito baliak namo. Bisa jadi kok ado nan mamulangan beko. Ya. Bisa jadi kok inyo sadakahan, kok inyo jadian untuak onda operasional pondok, kok onda operasional masajik, tagantuang. Tapi, jan talalu capek kito pindahan ka namo, nyo kan nyo punyo potensi masalah beko. Jadi, lungguan sado alai dulu. Lungguan sadonyo. Lungguan dulu, dikaji, antah kok ado abak jo amak kito bautang. Itu yang putus, Sutan. Jadi, sasudah alah talungguah arato ko, ijan langsuang dibagi. Alun buliah bagi lai. Nyo bagi ko harus segera, tapi jan langsuang. Karano nyo ado tahapan-tahapannyo. Dalam pandangan mayoritas ulama, nan partamo adalah kebutuhan jenazah, kalau ado. Iyo. Kok kain kafan. Kain kafan. Kalau mungkin di awak ko kain kafan lai jarang, karano banyak urang magiah kain kafan. Kain kafan ko lah ado disadio. Cuma mungkin kalau yang wak caliak di kota-kota besar, misalnyo biaya sewa kuburan. Nah, tu paralu. Iyo, supayo jan nanti amaknyo maningga satahun, 2 tahun di kuburan tu, anak-anaknyo lapeh diri se lai. Ndak tahu kami, ndak tahu iyo dek kami. Anu kadang ko. Misal ko di kota-kota besar lah, Jakarta, segala macam kan, kan bayia tu. Itu harusnyo siapkan dari harta warisan kemungkinan pembayaran untuk sekian tahun yang akan datang. Kecuali kalau mereka lai sepakat sadonyo bayia nyo, itu jaleh dulu. Tapi kalau ndak ado, harus dari hartanyo sorang. Harus. Nah, tu. Itu namonyo kebutuhan jenazah. Yang kaduo baru terkait hutang piutang. Nah, hutang piutang, kok baik hutang kepada manusia atau hutang kepada Allah, selalu terkait hutang piutang lah. Kok ka tetangganyo bautang, kok tamasuak ka bautang ka amaknyo, bautang ka adiaknyo. Ka samo manusia kan hutang babilang. Nan hutang ni ka Allah ko hutang baa? Bisa jadi kok zakat. Atau nyo babantuak hutang puaso. Jadi dietong itu. Oh, sampai dietong nyo tentang puaso. Ya, bisa jadi, Buya. Harato paninggalannyo misalnyo di mandeh awak, jo bapak awak, eh. Iyo. Untuak tujuah kali pai haji dapek misalnyo. Tu baa kiro-kiro tu, Buya? Apokoh ka dihajian juo amak awak ko? Kalau haji tagantuang. Kalau nyo punyo wasiat, wajib. Wajib, ya? Wajib. Kok maningga ambo isuak. Kok maningga den bisuak, alun pai haji, tolong kalian hajian den, jo pitih den, misalnyo. Iyo. Itu wajib. Tapi kalau ndak, sifatnyo anjuran. Oh, anjuran, ya. Takumpul anak-anak kan amak alun haji, buat badalkan amak haji, itu sifatnyo. Tapi hukum asalnyo adalah harato amak paninggalan ko warisan. Tapi kalau lah nyo wasiatkan, wajib ditunaikan. Setelah ditunaikan tu lo baru dibagi. Yang katigo baru terakhir adalah wasiat. Wasiat ko mungkin, tapi wasiat ndak buliah ka ahli waris. Kalau tadi kan mungkin wasiat ka ajo mungkin nak. Kalau adonyo ko untuak ang bisuak, itu indak buliah kito lakukan wasiat dalam Islam. Oh, jadi wasiat ateh namo urang nan panarimo warih? Ndak buliah. Ndak buliah dah, ya? Kecek Nabi, ndak buliah. Jadi, bawasiat ka sia wasiat? Selain ahli waris. Selain dari anak awak, selain dari anak, selain dari suami, selain dari urang gaek, cucu. Kok misalnyo, kok ka masajik, kok ka pondok pesantren, kan samo kisah Abdurrahman bin Auf. Oh, maninggaan wasiat untuk diagiahan gitu ya? Iya. Jadi bukan berwasiat ucapan. Itu lai beda. Kalau wasiat harta. Wasiat harta. Kalau wasiat tu, anjuran tu awak sadonyo. Kan ado kecek Nabi, tidak boleh seseorang tidur nyaman di atas bantalnya 2 hari 2 malam kalau dia ingin berwasiat, kecuali wasiatnya tertulis. Nah, itu mungkin wasiat takwa, wasiat kebaikan. Termasuk wasiat mungkin kalau awak di Minang ko jo. Wasiat yang akan menjadi solusi dari mungkin masalah-masalah yang akan timbul ketiko jenazah lah ado. Di ma ka dikubuan. Iyo. Misalnyo mamak Sutan punyo, Sutan punyo mamak, ka dikubuan rumah anaknyo atau dikubuan rumah kamanakannyo. Ya. Oh, ka kampuang tu, tujuan ko di sinan. Jauah sinan dah. Urang gaek awak lah misalnyo kan. Iyo. Urang gaek awak kan mamak dek kamanakannyo tu. Iyo. Iyo. Kok, tu solusi adalah wasiat. Nanti misalnyo ambo Katiko maningga, tolong dimakamkan, kalau maningga di kampuang, di siko. Kalau maningga Sumatera Barat, pokoknyo diwasiatkan lah. Ah, tu solusi. Tapi itu kan lah di lua harato tu. Ya. Tapi yang harato tantu juo. Tamasuak model tadi. Ah, tu nyo wasiat sabananyo tu, Sutan. Tanah di situ ado man-DP, si Ajo nan apo, nan manyalasaian. Ah, sawah di situ, ah, tu harato den dapek dari apak den misalnyo. Ah, nan parak di situ kami bali baduo, satangah punyo den, satangah punyo apak kalian. Ah, model tu, Sutan. Jadi kalau misalnyo wasiatnyo biko, Buya, dek anak nan padusi ko yo marasai katiko ketek dan disayang dek mandeh. Ya. Nah, dikecek mandeh, bisuak kok nyampang den singkek umua den, kok lai iduik juo adiak ang nan ketek tu ah. Ah, itu yo sawah nan di ujuang nagari situ tu ah, tu amak baniaik untuak inyo suak tu mah. Ya. Tu talarang juo tu, Buya? Talarang tu, Sutan. Jadi, warisan dalam Islam kan tadi lah kito apo? Ya. Wasiat ndak buliah ka ahli waris. Kemudian yang berikutnyo bahwa warisan tu nyo ndak dipengaruhi oleh kedekatan emosional. Oh, ha, makonyo kato Allah, "Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a." Dalam surat An-Nisa ayat 11. Kecek Allah, bapak-bapak kalian, anak-anak kalian, kito ndak tahu ma yang paling banyak bagi manfaat ka awak. Makonyo warisan ndak dibangun di atas azas manfaat. Kalau azas manfaat kan sia nan paling elok, inyo paling mandapek banyak. Ya. Kalau azas perasaan, sia nan paling awak sayang, inyo paling banyak. Banyak. Ah, warisan ndak macam itu. Ah, katiko misal ndak wasiat itu doh, Buya. Dek kami, dek baradiak kakak, misal lah labiah pai marantau. Ah, ado surang di kampuang. Jadi amak ko nyo baragiah ka anak e. Nan di kampuang. Anak nan di kampuang. Iyo, sabab inyo nan agak balabiah maben inyo. Iyo, inyo nan agak labiah. Ah, piak tu, ambiaklah di kau tanah nan satumpak tu ah. Ya. Baragiahlah katiko liau iduik e. Ya. Ya. Ha, kalau itu, itu namonyo hibah. Oh. Ha, kalau hibah dalam Islam, buliah kapado anak dengan syarat agiah sadonyo. Oh, dihibah lo ka sasado anak? Diagiah kasadonyo. Oh, ndak buliah nan ciek tadi sajo lah? Buliah nan ciek ko kalau nan lainnyo setuju. Nah, jadi hibah ko kapado anak, agiah sadonyo. Berarti kalau co Sutan kini sabagai urang gaek lo di anak-anak ko, ya. Kok Sutan magiah ka anak partamo, agiah kaba anak sadoalah dulu. Ah, agiah kaba. Oh, ndak bisa doh, Mak, ceknyo. Ndak bisa doh, Yah, ceknyo. Ndak buliah. Ayah agiah, uda saitu den agiah lo, ceknyo. Iyo. Tantu kalau anak Sutan ketek tu tunggunyo kadang tu. Iyo. Hanyo lun, karano anak ketek lun punyo hak, punyo kemampuan untuk menentukan pilihan harto. Jadi, nan soal raso ndak bisa jadi tolak ukur, ya. Ya, sabab kan ado juo, Buya. Tanah nan saparumahan tu ah, lah den agiahan ka adiak kalian. Ah, itulah hak inyo tu, cek. Iyo. Aniang sajo nan lain ndak ado nan mangecek tu. Mangeceknyo setuju indak, mangecek ndak setuju indak pulo, aniang sajo. Jadi, nan model itu tu mungkin dipengaruhi dek keterbatasan ilmu, ya nak. Kadang kalau urang gaek kito ko ndak mangarati jo ilmu. Iyo. Ah, cuma dek karano pandangan inyo sajo, ya. Yang dianak pun ndak lo pandai caro maaponyo. Caro namonyo, caro manyampaian. Kok disampaian, kok tasingguang mak beko. Ah, yo itu nan kabanyakan. Cuman, raso juo nan batimbang, kadang-kadang beko lah maningga mak bareboh. Ah, seharusnyo memang nyo cari solusi baa ngecek ka amak, "Mak, kalau amak baragiah, ko syaratnyo, Mak." Nah, itu harus disampaikan ka amak. Ya. Ah, kalau nio jo mak magiah, tanyo kami sadonyo. Kalau setuju, baru bisa. Ah, ko nan surek sakali. Ah, setuju dek itu tu harus ado tando tangannyo gitu ya. Jadi, ndak bisa yo, nan laki-laki ko setuju, memang setuju, benar-benar setuju. Iyo, indak. Di bibianyo setuju, tapi di raut wajahnyo agak ndak siapnyo setuju, katonyo. Ah, ko jangan rela tapi terpaksa, ko judulnyo. Ah, kan dikumpua cek Buya tadi tu, Buya. Iyo. Jadi, dek karano, yo, awak baradiak kakak ko, kalau lah gadang ko kan parangai beda-beda ko, Buya. Betul, betul. Waktu ketek ndak sangeknyo awak yo uda yo uni, eh. Iyo. Katiko labiah gadang ko kan akok tibo lai, Buya. Iyo, iyo. Nan jaleh ko untuak den dulu. Untuak ang, ado nan paliang gadang. Ha. Jadi, dek tahu lah, Buya, kalau beko dikumpuan, tu sangenek den dapeknyo. Ya. Apo lai manuruik Buya, di pertemuan wak yang dulu, eh, baso jatah nan laki-laki duo dibandiangkan padusi. Padusi. Jadi, dek kakak, dek adiak padusi ko dek manjago mande, ha, itu nan tapikia dinyo, Buya. Kok dikumpuan beko sangenek jatah den nyo. Ha, den suruakan lah cincin amak ko agak tigo ameh dulu, cek kan. Nah, iko baa jatuahnyo ko, Buya? Iyo, nan cincin nan ameh tadi, yo, hukumnyo baa, manciloknyo di warisan tu baa tu? Iyo. Jadinyo memang mengambil hak saudaranya. Jadi, yang harato ko, iko adalah harato warisan. Nyo ndak harato amaknyo namonyo lai. Harato warisan amaknyo. Sia nan punyo adalah ahli waris. Yang ka mambagi sia, Allah jo Rasul. Nah, jadi, kalau nyo ambiak dulu, ha, berarti nyo maambiak harato basamo. Basamo, yo. Ha, misalnyo kalau seandainyo nyo balimo tadi, laki-laki sorang, padusi barampek, yo. Ha, beko kan dibagi anam tu, Sutan. Jo. Ha, nyo ambiak sadonyo. Nan halal dek nyo bara? Saparanam. Saparanam, yo. Limo paranam adalah punyo uninyo, punyo udanyo. Ha, itu nyo apo tu. Walaupun katiko dibagi, beko itu tu memang lah ka hak inyo juo, yo. Iyo. Tapi dek disuruaknyo dulu ndak jadi halalnyo doh. Nyo haknyo ado situ, tapi ndak sepenuhnyo haknyo. Ndak sepenuhnyo doh. Ah, iyo kan itu. Jadi beko kan limo paranam cek Buya tadi, iyo, nak? Ha. Kan sangenek tu nyo, kan itu. Iyo. Ha. Awak ambiak ko dapek. Ancak dikamen dulu cincin jo galang amak ko. Dapek tigo ameh barasiah. Iyo. Ado je caronyo. Ha. Pandai-pandainyo jo uni jo udanyo. Ah, lebih lai. Ah, iyo. Oh, dah. Ko cincin amak patang lah tapakai di danda, yo kan? Idik payah bana. Iyo. Tu katiko amak uda ndak di umah patang ko, iyo tapaso cincin amak den jua. Ko macam lah ragamnyo, yo, alasannyo. Lebih sandiwara, yo. Tetapi itu ndak je barasiah, ndak, disampaian. Artinyo, yo, kan kok misalnyo maminta, yo kan minta ka udanyo. Iyo. Iyo, nyo minta, tetapi lah dengan ngeles gitu. Ah, ngeles itu kan apo? Kalau nyo selagi jujur kan ndak masalah tu. Oh, ambo paralu, ko iko, sagalo macam, gitu kan. Nah, intinyo bahwa kerelaan. Iyo. Nah, jadi kalau rela-rela, inti pakaro harato ko jo, tu nan ka awak ingek untuak diri kito basamo ko jo. Ya. Jan pernah disuruak-suruakan. Sabab ndak buliah zalim awak dalam, apo tadi, Buya? Dalam pambagian waris. Sabijo pun ndak buliah zalim taradok harto wari ko doh. Apolai 2500 batang apo ko. 2500 di Buya disuruakan se sadonyo kan. Ah, untuang lo lah sakali-kali ko yo bajalan-jalan ka tabek ko kan. Ya. Nah, tabaco tadi. Kok indak tu lah curiga aja dunsanak, awak santai-santai jo, karajo ndak ado. Ya. Tapi biaya ado, tapi dari ma lah nyo pitih, yo, gitu. Ah, yo itu. Cek lai, secaro penjualan segalo macam, Ajo lah punyo hak paten. Artinyo nak nyo agiah tahu lai, nak lamannyo nak tanah ati namonyo. Ayo, cuman kan tu bahayonyo tu. Nan DP kan amak tadi. Indak, makasuiknyo, nyo punyo peluang untuk manjua. Nyo punyo peluang manjua, ndak agiah tahu Sutan tu. Ah, kan lah jaleh tu jo, ah. Jadi, nan pakaro warisan ko, ko jadi palajaran di awak basamo ko, eh. Jan ado nan cilui parangai. Kok dakek bana awak sayang jo amak, kok sagalo macamnyo amak sayang jo awak. Katiko amak jo mandeh bapak je lah tiado, wajib harato ko dibagi, yo. Kok nyampang bana dulu, oh, piek amak dek palupo ko nak, ko cincin amak ko tolonglah kau anu lah. Ah, kan ado yo nan cito tu, Buya. Yo, tolonglah dikamehan, yo. Tolonglah kau simpan dulu lah, leh kau lah lupo, kok lupo amak. Ah, dek inyo dek lah manarimo ameh ko kan kuniang ko jo. Kuniang tasilau cek mato kan jo. Mato-mato kuniang, yo. Ah, jadi kok nyampang yo cito ko, ko lah dapek palajaran awak dari Buya ko jo, ah. Indak buliah. Tatap dilatakan ka tangah ko dulu, ah. Dikumpuan awak baradiak kakak, badunsanak. Ah, dietong sadoalahnyo. Ah, beko baru dibagi. Ah, tadi ndak lo langsuang dibagi cek Buya do. Ah, ituang dulu. Ado ndak kebutuhan-kebutuhan inyo tadi? Kebutuhan janazahnyo tadi. Ado ndak utangnyo, ado ndak wasiatnyo. Nah, itu Buya, yo. Ah, baru dibagi. Baru dibagi. Alhamdulillah, Buya. Ko lah jaleh bana, ko lah tarang bana. Mudah-mudahan. Cuman kan itu, Sutan, ko. Dek lah jaleh lah tarang ko, parak pulo lah tarang ko lah. Lah gampang maituangnyo gitu. Alah. Ah, jadi nan kecek, Buya tadi, dietong sajaleh-jalehnyo. Tantu bagi ambo tu ambo etong lo. Dulu rimbo iko. Iyo. Kini nyo lah jadi, kan tu ambo etong lo jari ambo tu. Batua, batua aja. Tapi jaleh kan jaleh Sutan tu. Indak Sutan lah jaleh dari Sutan tu. Jan dibagi nan lah tarang ko sajo. Iyo. Tu mungkin ajo liek tu, Mak. Iyo. Dulu rimbo ko ndak ado yang mintak bagi kan itu. Artinyo, nan saham ajo situ kalua. Kalua, nah. Saham ajo kalua. Iyo. Supayo jan saling manzalimi. Nan di lua saham ajo dibagi. Kan ajo ka dapek juo beko. Iyo, inyo dek samangaiknyo dek lah ka babagi ko, Buya. Awak dek ndak samangaiknyo beko, kok lah jari ah kan. Dikumpua sado lo tu, awak salasaian di bilik ketek tu. Alhamdulillah. Iyolah, Buya. Lah dulu, Mak Jo, ah. Jadi. Yo, ko banyak jo nan tasuruak, nan takalua beko ambo tanyo-tanyo, eh. Yo, kalau jaleh ko di apo lo, ciek lai ko tampek nan lain. Iyolah, makasih banyak, Buya. Makasih banyak, Buya. Dah tarang dek Sutan, mah. Kok kurang jaleh ko kami ulang, Buya, baliak. Ulang baliak. Minumlah teh anu dulu, Buya. Kok teh lamak bana ko, Buya. Alhamdulillah.